Good morning, viewers. Aji phujor la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age ekta afsos khobor ahi thaka tu hoile 25th August laga din te 1:45 PM nishina te hoile West Kameng District, Arunachal Pradesh te hoile ekta dangor landslide ahishe koina jankari pai ase. Yate hoile etu landslide ahi thaka homoi te pani gira tu hoile eku bi giri nathaka nai, mane rainfall khan tu hoi nathaka nai koina jankari pai ase. Hoile bi etu hoile olop din age para eneka continue pani bishi gira para hoile etu landslide hoishe koina bi aman para jankari pai ase. Report laga hisab te army Gypsy kuntu para hoile duita army personnel loi jai thakishe, etu tu hoile bishi bia para effect hoishe koina khobor pai ase. Yate clearing operations khan tu hoile defense khan para aru etu opor te hoile manu khan, local manu khan laga madad loi kena etu operation tahan para kuri ase koina jankari pai ase. Aru etu hoile 3-4 din nishina tu pura lobole ase, kuntu para hoile etu jaga te connectivity ke hoile aru bi improve kuribole ase koina aman para jankari pai thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Assam laga Karbi Anglong laga Doboka koi kena thaka jaga te hoile ekta mota aru ekta maiki ke tu Doboka police khan para tu hoile yate taikhan laga hath te olop eneka modu khan aru etu opor te hoile cigarettes khan eneka paishe koina jankari pai ase. Taikhan ke tu hoile eneka routine laga checking kuri thaka homoi te taikhan ke Doboka police khan para tu dhuribole parishe koina bi jankari pai ase. Etu mamla opor te detail report tu aha nai, mane etu mota maiki tu kote para ahishe aru kote etu saman khan loi jai thakishe, etu opor te eku bi police khan para bi matter tu close kura nai, nohoile bi matter tu public laga osor te disclose kuri dia nai. Kintu hoile etu khobor ahi thaka tu hoile yate mota ekjon, maiki ekjon, kuntu para hoile drunkard materials khan, mane koa nishina narcotic substances khan, kuntu hoile cigarettes khan hoile bi, heroin khan hoile bi, nohoile bi modu khan, etu khan hoile loi jai thakishe koina bi jankari pai ase. Aru etu homoi te Doboka police para etia etu duijon ke giraftar kuri kena investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Kohima laga Deputy Commissioner para tu hoile ekta temporary closure tu National Highway 29 te hoile, juntu chainage kilometer 175.350, juntu hoile old KMC dumping site ase, tate phine tu hoile tahan para ekta juntu hoile National Highway 29 te etu section ke tu closure kuribole, mane temporary closure kuribole order di kena ase koina jankari pai ase. Ja kal laga din te order issue hua laga hisab te hoile etu highway laga juntu affected portion ase, etu hoile concerned authorities khan para assessment kurishe aru etu hoile public khan nimite hoile olop tu safe nai koina, mane etu rasta tu public khan nimite olop safe nai koina bi tahan para koishe. Etu karne public safety ke dhyan rakhi kena etu juntu rasta ase etu hoile close thakibo koina koise, etu hoile sob gari khan tu etu khan tu close thakibo koina koise. Ahi thaka din te notice na de tak tu etu rasta tu thik nai koina tahan para janaishe. Kintu yate administration khan para tu hoile alag ekta rasta tu kuntu alag alag categories khan juntu gari laga hoile bi light motor vehicles khan karne tu hoile specially etu tu Jotsoma bypass road para hoile divert kuri dishe koina janibole pai ase. Heavy vehicles khan, district bound vehicles khan, military aru paramilitary vehicles khan tu hoile kuntu hoile compact thakile bi, mid size pickup vehicles khan thakile bi, etu khan tu hoile sob heavy aru mid size commercial passenger gari khan tu hoile etu tu Peduja Bridge, Tisesema, juntu 10 mile laga rasta ase, tate phine jabole bi divert kurishe koina jankari pai ase. Aru etu order te ena bi ase ki jodi kunba manu khan para hoile etu niyam ke mana nai koile tu etu laga hisab te, kanun laga hisab para tu hoile taikhan laga opor te penalty bi hobo aru etu opor te action bi hobo koina bi jankari pai ase. Nagaland laga Deputy Chief Minister aru juntu hoile aman sob para bi jane, tai tu hoile aman laga juntu Deputy Chief Minister Y Patton tu hoile tai tu Nagaland state laga tu hoile Border Affairs Minister bi ase. Tai laga opor te hoile ajikali bishi viral hoi thaka tu kuntu hoile reporter ekjon para tu hoile tai etu homoi te mane Nagaland Assam laga juntu border ase tate phine jhamela hua tu kile tai tak bi chupchap ase, nohoile bi tai kile action lua nai koina enika hua opor te juntu video bishi viral hoi thaka homoi te yate hoile Lotha Hoho khan para tu sob parties khan aru media contentions khan ke bi hoile juntu Ralan laga border issue ase, etu laga opor te hoile etia tu chupchap thakile bhal hobo koina koishe. Yate hoile Tuesday laga din te, mane ja kal laga din te statement ekta issue hoina thaka hisab te juntu Lotha tribal body ase tahan para koishe ki juntu journalist kunba para aru press club kunba para tu hoile eneka comments kura tu Y Patton laga opor te etu tu hoile eku bi thik nai koina koishe. Lotha Hoho khan para tu hoile Deputy juntu Chief Minister Y Patton ase, tai laga opor te mon khushi pa laga janaise, kuntu para hoile eneka tai tu ahi kena etu situation tu ki ase, kineka ase, eviction laga updates opor te eneka Assam government logote bi kotha khan kuri kena, Nagaland authorities khan logote bi coordinate kuri kena tai bishi bohi thakishe koina bi yate hoile Lotha Hoho khan para Deputy Chief Minister Y Patton laga saath di kena ase koina bi aman para jankari pai ase. Aro Hoho khan pra etu bi janaise ki Deputy Chief Minister Y Patton pra tu hoile disturb area juntu DAB koina koi aman pra, etu tu hoile Niuland aru Raland areas te July 24 laga din te bi tai hoile inspect kurise, mane tate jai na tai pra hoile manu khan laga majo te kotha khan kurise koina koa ase, inspect kurise ground level te jai kena. Aru August 23 laga din te bi tai aru jaise koina koa ase, etu hoile Lotha Hoho khan logote pra mili kena koina bi jankari pai ase. Hoho laga hisab te Deputy Chief Minister laga juntu hoile enika public interaction meeting te enika media reports khan pra tu hoile enika kura tu etu tu olop thik nai koina koa ase, aru etu hoile unauthentic ase koina bi tahan pra koa ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.